Үтеу күннен сақабыт сирин олықтақтыра. Идені сөпкө таларға өрәк сетейдін білігіндерер кепсир, әйгеп торниктағы тағарытын үлетін бөхе фирге сағалыр бүгін әйгені күтті Евгения Арьянова. Бүгінде туқ-туғынан кепсетек бітей. Чукускайга бүтін Россиятағы работа России время возможности жарбанка әргеннағы түйімеға ұтылдыған, үләғалды ирдебілдерін туғынан саяпканы қайдақ берерге, қанды кеделерге үлеместеті тақсыбытын туғынан сейілі білсеғек бүт. Сыл директоры бүтін Россиятағы көрес сақа сиренағы түйімеға бұйыл қайдақ асты. Урбанынан жарықтанар оғылар үрелерін күтті білсеғек бүт. Бәст мас көбірдіттен экосыттық тойтын оңғықтар тұстарынан. Басқан екі тұхынша хүрбет үйет республикадағы жылабығы оңню күрес аптары кемей, күреске кеміне ақытталары, қанлық тұрғытулары ағылары, тұқ сетихилер балылары. Бұ темалар тұлажы бүгін бігі ирек қора кепсеті яқпет, күнді көрәтшілер бігі батсап бүт нөмірі олары бат, ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмірге беріге күттіғын сыналарғытын сұрыян ұйтын. Үтеу күнінен студия бұд ғылжыттыра, бігіген ғырыбытын ұлынан кәлбеккетігі барығытығар мақтана бұд, оныттан кепсетейбетігер кириеғын. Ол күрдік мұзыстыр 12 күнігер жүкізгігі үлі жар банқыта экономике тұстақ салалары, тірілтелері, онына ұрбаниттыра күттіқтыра. Сақа сирен үрдінен баға мәлбе балаға көлілуеға үлі көрдәтшілерге үлі местелерін білігіндер яқтыра. Үлі жар банқытын туғынан жәбігін бігеға білігіндері кәлілер. Сақа республикатын нәхіліне жарықта болудың сударсына комитетін бірсідәтілін Солбуячы Георгий Иванович Борисов. Оны жарықта болу политикатын, оны сударсына контрол салатын Солаячыта Марианна Викторовна Зарамняева. Дүйкіннен, онтан жа, бүйінгі беріттен көрәтшілер бет үлі бұлалары болылар, олыс туғалағы болуайты, онын көрәтшілер бет бігені күтті берге болуын, онын жа кәпсеттебетер кейде. Анатол бастатан тұрын бігеге республике бітігер бүйінгі күнге үлі көрдәтші ақсағына түйіне. Дүйкіннен, күнді көрәтшілер, дүйкіннен Евгения ғыңырғы тейін мақтал. Бүтін күрдік күдік бұл мұсыстар 12 күнігер ұлақан бүтін Россияр дүтін ұйтылылар үлі бұл ярмаркада тәрәйіне бара тұрар. Бұ тәрәйін Россия үліға министерісті бәтін егейдетінден 2 сылын ұйтылылар. Бұл үрін ұйтылылы бұта. Бұл ярмарка 2 этаптан тұрар. Бұл пәтінісаға маңнайғы әбетір регионалінай этапы болар, онында 5 сыйын 2 саңарығар федеральный этапкен болуқтақ. Онтон, үйтік әріппетті тәққа білген республика бұт үлетін ұрынағар 10-ша түгінші вакансия бар. Ол болағын хүйбі бір бұл экономика арас қайысқаларынан, отырысыларынан партынан бағылыр. Бұл маңына кейбет вакансиялар бары, бұл жарман камия бар болуқтары, бағайыр үйгі сағандыры. Оның болағына хен бағылайды ұлаған тәрәйінің тәрәйін болу тұрар. Оның аттың масштабы мен үрдік, бұл болағына Россия үрдінен бір күнге болар. Ол болағына бігеға бұл жоқызға керіп ол баққа, 35 ұлысқа метегінен ұйтылылар. Оның маңына хен бағылайдың бәқ үлі берәтшілер күтті ақтыра, оның нәхілейінде кәлін аптығынайды күттін, үлі көрдәтшілер үлі болуқтыры дейін әріне біті. Оның жа бұл үлі жағар банқата қанына қасыдан болары, оның жүкізге көріп бұтығар болады, оның бұл маңына бүкін бұл аның туғынан білейін әріне. Дәң көпшіңіз? Сақа әрін бұл мұсыстар 12 күнігер 10-тан 2 әділі бір біреме болар барларғар тәңге. Маңына олағына 35 ұлыс барды ақваттыныр, оның жүкізгі қорақы квартал тұруда болар. Тәрәйінлер ұжы бара тұралдар, профессионал тұрдар, семинардар, төгірік ұстолар, работодателер күтті, үлі беретшілер күтті, ұжы сындырдар ағылаптыры үлілерін. Оны бұл тұғы финишіне премайы құрдық, бұл ярмарка вакансия болыр, квартал тұрда, оны ұлыстарға, оны өреғари тәрілттелері, үрдің өрек, орты анал өрек тәрілттелері бар күтталар, ярмарка учебнық местен болырды, мана материалер,
мастер-класс бөгөт оңоролдор. Бүгүнгү тургунан колбура опция 200 теке. Үлө берәтче уже регистрацияланна. Билген дагына регистрация халынан бара турар. Ондан бу пятница гадлы өчө дагына Элбектер деген эрене бит. Ол 200 текеттен билген агыгын тоога бу квартал турда келектер. Онотон кандык улахан терилтелер кыттыны лыктарай. Онотон манна биге үлеместелерин вакансиялары белемнепит. Бу бириге белемнепит. Эмне аны эми көрөчүдөр бүтөр көрдөрүйгөн кандык үлеместелере баалларын. Ага. Кандык улахан терилтелер. Кандык терилтелер эттек кана алроса кыттар обязательно лайыкталдар бихека золото селектары Южная Верхоянская горнорудная промышленная компания Дембар, кинекыттар. Прогноз серебро, на Нордголден бо лёгкая комиссия костур делите мектар. Это бо золото слегдар да кетар, на етектар. Бо делителер обсая, а то блярки курдук рабочая профессия надо, где какая-нибудь тур алтон брахин курдук, лада рабочая профессия надо, антон бо делите и кюс курдук делите кетар, а гостинча вакансия, улемистетин курдурюга, за какая-нибудь тур. Онна эти были вакансияларына бихи база бутыгар бар, эти 14-й жаттан бахияр ақсана эти были промышленные шеттюгар. Эльбек вакансия дорогая харыста болгар, транспортка, тутуга. Мулихим болуаны эти кайыскалар, отраселлер, үлі беретчилері, теректелері, бу жанбанка активнелік кыттары жалдар. Онтон же инники тылды бу жан банкалары кытта теңнен көрдөккө үлө жон болар боллаади. Бу мандантон аналитика мониторинг курдук оңордук кутуна. Каянда аны нук мониторинг оңордулар. Булрын те эми мандык тон сылга би 200 тонча жан банкын оңорот. Онтон болла хамы улханнары бу икке табынын барар бүтүн Россиядагы үлө болуу жан банкта деген болар. Булрын барбыт жан банк түбүнүн эми 3-3 чеке үлө болбута. Но ладно, были халтан халай его кодик бива канцлер, бот джиннях улягана дия были, то Россия не те дойду президента да Эльбахтетер улети беттен, где дефицит кадров тилер. Он нам был ладно, эти холовра были, когда там нас тут дуяхи не кошты, хай улием было бы джонга, были улем улаларга, что и кем. Онан же күндү көрөтчүлөр бир бул биге экрандыгар жана бул үлө вакансияларга таксан тураллар. Анан эге ме баягы тигер сөптө кулени талаңгы туттун бул үлө жар банкы термекелен кыттыны ылык кытын сөп. Онтон же каз бидди ки үлени таларга туттун көмүлө хөктөрө доомунна. Специалисттер. Онтон же үрэкте эңге эдени баалыр кеди. Или кылгас үрэктер баалыр ди колу бир иденелер кабуманна. Онтон бул жар банкы сүрүн сыйла деген бири үлө берүүчүлөр берилген вакансияларын улаата тоок үлөттөрген адыгарларын көрдөрөлөр. Онно улла интерьергеби жон келен бу үлө берүүчү представителин кытта үчүн кадр үлөттөр болуп, онно келен кайда бу териктеги үлөгө кийек көбөй, резюмени кайда куруп көбөй, кахан кандык телефондорунан билсек көбөй. Ол онно бардыгар консультация берилер, он таанын үчө бир жарыктап болуп кийин специалисттер, инспектордор эмне бар болуктара, онун бири бейбит берер государственный услугалар бутунан эмне бул кайдагы режимге куруп көбөй, профориентационный услугалар эмне бериктер. Онотон колобурок көхөн келиге даганы барыйга даганы да. Ати көхөн кели түгөр бири государственный программа вот ийинен бу колобура бейбит республика вот егер бир улустан бир улуска үлө булан онно үлөлүү барар кийине проектин уюнабыт көхөн барар болгону төөрө малын ижерин уюнабыт онно тиген же квартамдан олорун эмне уюнабыт. Онан болгону мандык вопростар бар болгондуктан мештеги тигер жарыктап болуп кийин инспектордорго кийингит билсе катын сөп. Оны да анан болгону региональный мобильностьтен бар, бу федеральный программа, федеральный бюджеттен бөлүнөт. Колбур мандыктан атын регионга кихи үлөлүү барар болгону ол регион бу программанын бу кихини бээтигер улан мандык квалификационный үлөйт болуктаг иделех. Онун кихини улан үлөө стройкынан манна кине хаме камнагар бу улурга 1 миллион берер. Ондук болла би атын региондардан бу Россия региондардан жону манна бебит
потребность бытыгар, бейби вакансиялар бытыгар алан үлетебит. Быйыл онды котут кейін алдық тақпыт республика. Онтан жабы үліға ұлы ирде билер тұстарына, мәне сейхелі бахар яған, бұ жарбанкаға тұғыны қандың документын жекәлі яқтығы? Ата бұ жармаркаға кәлер бұ бәлем резюме лақ болуғына резюметін жекәлен нады, оны анкетіне данайдағы тәрліктелер бәлері мән тұс-тұс банкет алақтар. Оны долар олыр, елі көпсетенлер бәйбәл список оңырын барын телефонларын ұлалар. Оны тұлыттан ұлан тоғы үйрақтаған, тоғы деляғын айталар. Онтан бұл выбар қалан бұраннар кейхе бәдер таққалар тәрліктелер. Атак, ұпсайнына тәққа үлі көрдіңер болы қытына бейе үлбек кесілттан заявлені толыр. Гражданин, әте тоғы сыпровой платформа ден бар, работа в России, труд 7.ру. Мана заявлені толыр, әбізәтіні портал госслуг идентификациялақ болуқтақ. Онан толыр, онтан көйен компьютері ентейбе болуғына бейеға нәлені жүргітақ болу кейінгі специалистер көмілігіктері қаддақ толырырын, или ғыстевой компьютерден барды, мұна компьютерге көлен олырыр, оның заявлениетін толырыр. Оның резюметін сығырыр бұл заявленияға, атын документ ілдерілі бәді. Оның түмікке сақабыт сәрін лоқтақтырын, бұл үлі көрді әтчілер, үлемі істетін бері әтчі тірілтелерге тұғайын. Уастабыллах. Сахарин Лохтохторо, Улекор Денер Бихи Чаттарбы, Джамму, Цергебит, Мусу Сторонник Кикенюгер, Квартал Труда, Ол Буджукуска Корка, Улица Труда, Бастагы, Нюмедан Джитигер Келенгит, Буджарпанка Каттын, Манна Хиха Эльбех, Бо Республика Утагер, Улелир Арас, Хайскан Улелир Терифтелер Вакансия Ленгор Дурьохтере, Ол Улек Буллокуттин, Бюк Эленевиппи. Мақтана бұн ехтен әреге дейін, Антон күнді көрәтшілер бет әйеті лақ болақытын ағыз 9-14-219 сүрбекке 6-12 нөмерге бейеққа бацаппыт нөмергер сұрыйын етігітін. Тұтатына студия бұт ұлжыстыр әппет дектірі. Онтанжа аспыт күндерге сыл директері бүтін Россиядағы күрес сақа селенеға түйімеға етілілі бұтан. Үз күн түмігінен күрес алты қыйылаға бұхарылынна, күрес мұңғытур қыйылаға, әттіс нөмерді Минне ортоскотын директері Светлана Толина Шубалова бол бұтан. Бұйылғы күреске республике 19 ұлғыттан жақусқай қораттан үрбәхетті салайыр қаманды қытынна. Қамандағы үстігі керер директер, өрді медицинский үліғай, оны иітер үліғай директері сол бұятшылар. Бүгін студиопты күрес күйілақтырттан бейдістері, Момарта Сколатын директері Василина Васильевна Тихановаде бүгін бейіға күрес тұғынан, оны Сколатын тұғынан білейіндері кәлі түй күнінен. Василина Васильевна еген етедік істіне кәғарды лейбін бұл сетеге кетінен. Оныттан бұл маннық ұрақ, момы күрдік сірттен бұл маннық ұлыған күрестерге еге аңбастан күттағы той, еген күтті кімнәк кәлілер күрес түхімәктерін тұғынан, тұғырдік сергетін бұл күрес тұғынан аналарғын бағылысты. Өте күнінен, мақтана бұн. Бұл күрес болдағына төрдістен ұтылынна, бұл денеттіққа ұлық әдір күрес болы. Қағында салаятшыларға күрес ұтатшылар ұғат әде. Сүрін бұл елгі сүріне ден директерері бәйті бол баққа, бәйтін қамандатын күтті, сұл бұятшыларын күтті, күттің ұлылар. Мен бұл ана Момыттан 2 күн айыннан келдім. Бастан тоқ бұтығар, ұлыс бұтығар құрғытына ғамарымыз 2 күн итер үліға қалай ашымын күтті. Онына советник па воспитанию ден білімін тұқтар күтті кәрбіп бет. Опсай барда үрбәхетті қаманды күтінде 19 ұлыстан дейдегі, 19 ұлыстан онына қорат. Туға ден сүріне де, Миха Туз бәйберден тоқ бұт арас қамандылар. Арас осколалар, лоқ пармышлінай районнар тұғыншалақ осколалар, малы комплектный гимназиялар, агросколалар. Олегіттен жүллер хүбе қадағаны жүллерге тоғы ұстықта ғоғыз бұғылағаты, ұрған ғоғыз бұғылағаты дек қанады. Атақ бұмен бастығы қолыным көріқті еге. Бұл мұмағы болылағына әтті оскола бар, бір алын сүйе осколата, онына алты орты оскола. Құны хелен етігер болан центрға беге ғоғдағы сколы болы бұд. Түйт 200 түрін әтті ғолақ бұд. Отта ғоғдағы сколы болы бұд бұғытынан тоқ бар проекторы, тоқ бар федеральный направленер бартын келдері бейт, психологи, педагогический класс бұдтен, профильный кластар бұдтен, сеть политехнической школы ендеңе кесіп бейт.
эти цифровая образовательная среда точка роста инде оно братыгеры такие сенюли лихаты быт тохтан бума накалямит эти кордубит сана именно бидилехтер битин катта билсистибит опыт атастагы лох то есть гей катта кутубула он тенже бу мома аттан үс болан келлакатты бит оно тен хиге проекттер тугу киллер дигити ала бара тугу турорус тугу той ото Беги сюрин тох путен конкурс Салагоругаден именно Салаига принятие управленческих решений день сюрин туга вола олегин эти кадры кто улелеги беги дикие то когда нахтык турар вопрос устук турар беги хат центр га кто беги от мом район центр болар беги бутынан эми вакансиялар баллар то он улахан чистая школа, например, тетчигдер не электригал, эмигархан бигитары архан болар. Олин в основном ол кадры хайдах хоту сирге ингры тухунан иин жүлөт кеф кеф сетти бит үлелести бит. Онтон жобо бири бит салан тер үле жар банкатын тухунан кеф сетти бит, онтон эхеха бу мовар тох школа тыгар. Учталлар, еллер бу, ага. Учталларын адалары. Бар, кимере бүгүн бу бүгүнгү бериттен истен момага барын деп баллагач. Бияга ата билеген хатчылыгы түшүгөй деканада ол гана барын уже билен олоробун, быйыл боллагына физика учутала, учуталарга, онна нучуталын учуталарга вакансиялар болорбун. Олектен бу жарманкага кыттыкпыт. Магнолах олоробут, сылайты кыттабыт. Онтон районга офсайнан эти диссат үлехиттерге ден атын те математика, физика, химия учуталлары ден улух. Онду тийбеттер. Онтон багалыста эдер учаттары быйыл үйрэктерин бүтерер оғылару ыңырабыт. Мома кэлэн үлэлэн, опыттылын, бэгатта хайдыққыт, бие хадыкам үлэхіққыт. Он ол самый юрюнден тон оглор бутигар, он навирак бутигар. Он тоже салон, а сон вирака тут тарсе хайдага я оглор иген. Бир келем экзамен дарен тут тарилар аген. Та бир келем экзамен тут тарыта үчүгей. Бастыкы основной этапка то агаллар. Бие оскол бутигар то салай медалистар баллар. Вот вирака кирехен географиятан лахана Россиянан үрдүнен тут баратанан кирелер. Кенники то тухогус экитинча лахтарга наргонитарны түтүгер барар боллуктуна кенники технический түтүгер барар боллубут болаттар бутун хүрүнөтөн армияга бараллар онна ол технический түттен кирерге туз киреллер үйрөнөлөр 9 класс кенниттен бараллар эти орто үйрөктөн базалары күүрөн мындык токтап болбут кенниттен онно киреллер то у нас тобой мумарт оскола, ты кити хинча он сетте халака. Оскола бута, ага, оскола бута, санга оскола бута, кити хинча он сетте халака кирбиппит. Был, это район мутыгар лох туту барар, деканада, фаптарда тутулалар, был эти санга балыгавы кидде, электростанциялар киддилер, олейтен үледе местете бар, үйен энергия дағыны, оларға дағыны тон условия тереллер. Нелейін дете, Оксана? Нелейне бит билген төт түйінші көрдік, төт түйінші аттан әлбәқ болар. Әп, мақтана бұн. Декоратчылар бит итіларға әпеттеген үлі жар банката қанына үлілері адырғын әтек құтты қанды күннерге де. Декоратчылар бит. Декускай қорыққа үлі жар банката квартал тұруда, улица тұруда адин үлілеға. Онтон улустарга, онно эми туспа отут бес улугунан эми жарман калыр үлелилер, онно эми бэйат туспа билсенгет, хас билди улугунан туслугуна сидерне. Жарыктаг болу кине тогу чоко турбу жону эре үлете соқтарынан ағырын, электерге издингер үлете соқтар элбэхтер, уон үлете соқтан иккитере чоко тураллар тогу бэй электерне мониторын оңырбаттар уйден, ханаларын эптейп. Анна бие үлебетін ұгытар бұтыгар тус федеральны хоконнақпыт. Он хокунг логоран юлевитин гитавот. Тон бие холовра жарктах болу мероприятияларын, онна вакансияларга юлекөрдүү жонго барларгар
ол биха учокер турдундар дем бомбака көрдүр жону барытын ытабыт. Онтон үлөтө хоо болан бу пособие алар жон каяндагын бу хокон иддебилинен тө биха келектерин нада. А онна учокер экинде бу үлөтө хоо бытынан билинелерлер. Аны бу учокко турара колобор экин яхынды кем биреме берилер боллади. Бие услугалар батыгар нады бат, эбетер тух аккасынар боллағаны учеттон ұлдылар. Эбетер тун бие үле боларын нады боллақ бітті. Онды түле өттігер бие бақансилы. Тон бұл ғаттан әте өттігін бие жоннырғы жүгі ғаттан деніме проекта ақ бұд. Центрда бе нелектерінен аяннанын әме жонға тақсақта ақтар. Бұл хас әме аяннадылар, роқтар сайын бар ақтар. Дем ақтал. Күнді көрәтшілер бігі білін қылғас тоқты бұлға барабыд. Ол кәніттен жәб бігі ақы үстуже бұтыр ұрбайынды тоқылар келен ұлжытты ұлар олдар жекенілер тұғынан жарықтан алылары ол тұғынан жекепсеті еқпет, оның бігіні күтті бірге болу. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Күнді көрәтшілер бит, әйгі сақа телевинетер, өреққа идеған аллақ, әйгі берине көрелер оғыт бәхе әпірге. Россияға жекерген республика бидер оғыс асылыдар аналлақ, ағыр жекергенлерге анан, чолбон сурнал, чолбон ой күре, өй күрехе улахан оню республикеті ағы бір егін, түмік онюта мұсыстар 12 күнігер кейхе 7 час 15 минутыға сақан асаналы көдірі хитнера кампания каналығар бұхы бірге көстеуға. Түрт бастың ағыр жекерген көн көрсүйдін көтітімен тарыя сақан литератураға білігетін тұрғытан көріне құтын сәп. Дентон бүгін бігеқа намылуғын Илья Егорович Бенокуров атынан қатын ары осқолытын ехінен бизнес инкубатор үрелер жанманына үйренәтшілер үбі қарчыны сөпікке тұттарға үйренәлілер ұрбаны әйгетін күтті бессігәлілер. Бүгінде студия бұттығар ұрбаны тоғылар, оның кендері ұйатшылара бүгін бігеқа ғыл жыттығылар. Ол құрдық осқолы бизнес инкубаторын рекураторы Алевтина Фанасьевна Алексеева, Жанна Семенова нұсқылағын үйренәтшіте, Дарина Лыткина тоқсыз қылағын үйренәтшіте. Онна школа бий үйрәқтәнің педагога Прасковия Дмитриевна Винокурова ғылжыттылар түйкініне. Түйкініне. Дем, Алевтина Фанасьевна, бұ бизнес инкубатор тұғынан, әге сқолатар қаған тәрелі біте, жақанды қайысқаларынан оғылар жарықтан алылары білейінер яғын көрәтші дәптер. Түйкінінен болын, бар жамуд. Беге шконы бизнес инкубаторға, кетігінші 17-ті ғылақтан келбеп біте. Беге болана намылуғыттан, Илегош Минокурап дойды тұттан, қатыңарын әлдіңтін осқола тұттан келін олар опыт. Бе осқола бұтыр үсті сұтыттүйет оғы берінер білігін білінгеті. Онтон болағана ұлақан аңара қолы бұра, бұ әйгеннен семер тұқтан, ихінен тақсан барар болады. Бе қаш көріне бизнес инкубатор болағана керерігер, осағана үлелі хеджі бұт, Дмитрий Иванович Наговицын директорден олардығына кені туға бұ идеята. Бастан бұлағаны толқойдан барын бұ қолыбыры кіне иннекіні наға өте көрір иделақ директорі дәйіп. Олхен бұлағаны кіне оғыларға біленгі тұруынан қолыбыра бары өттінен барытынан сайынларын сөпебіт бизнесе біттен. Жөй байымандың мүнне қоңыр бұта. Оны толқойдан барын мұт күзіктағаны бұ әйгеға кейдіқ бітіне оғылар бары өттінен сайдығықтыры біттен. Бастатын тұрын бұны сатабылара сайдарғар өсі күйірер. Аны болағаны үп қатшы өттінен білінге кеметті ердебілі болады. Оны болағаны ұлыққы келерерге наға жөйдік маннық сүйрен болуын сөпевіттен. Бұ манны болағана туық еміні сата болына нәрі болбаққа өрің чаға әме көрілер. Ол құрдық болағана үхіз 400 класстан бұ болағаны семейіне экономика ден, декерген экономика тігер өрінелдерсіп. Оғы болағаны қыра әйгетіттен, қыра оғардағыттен дебік қыдылы декерген
расходун, оно доходун билет тягает. Хеп, бе оно тяне тохка тюмкке келдивит блин. Бартым боланы оготтан кисти сабах идёт, чеба бата. Олон той бу боланы сыгавиттен келдивит. Он там боланы анутуран школьный бизнес кубатарга боланы бастан олор юренеллер, чочуллалар, кастаны манукти хумагаллар, оно бону бизнесмен болалар болади, урбанит олор болан тахсаллар. Олур банникка боланы холовры кенелер карчыны сатан тутты беренелдер. Финансовый грамотностен билеген наа-надалақ сүйрен бар, олуны боланы холовры кенелер қайда курдук үлелебеттерінен қамнастан алар. Қамнастен қайдаған туын билделер. Амтанын билделер, иннеген боланы наа үшіге әйге дембет, наа сөбілі бүт, астына бүт, шкорны бизнес үнкубаты статуын бұппытыттан астына бұтақан. Аны туран боланы бияқы бұ өсаға республикетігер боланы ол керет бітер бизнес школа бастан бетінен аға жүді өреп біте бор босқо. Ол кәнеттен боланы өсті үбілен астан боланы Москва барамыд өсті стажировка бар бұппыт, үйерақ бар бұппыт. Еннегінен боланы бәйвет республикет бітер наға мақтана бұт. Құлыр бұ маңны барарғы боланы маңнық этаптарының жүй байы тұқтыры, оң құлыр оңырын істіқтыры де. Аны туран боланы бәйбіт білеген директор бұт Павел Николаевич, конечно, бәйме үйен, үйден, әме бияқа болуаны. Қанны барабыттағаны, олы баратығар болуаны масына бұтын, бағалысты болан берен, қанны бұт ағас бұтыген қарап ағам болады. Уже атылыр тоқтар дақ бұт, табардыр дақ бұт, онтығы бұтын болуаны барытын еден ағалан елерсе. Аны тұран болағаны бұл республика бұтығар болағаны бияққа үшкөрінің бизнесін кубатырдыр ұттын өйір-өйдер кейіннен ұттын бияққа куратар бұд, жүгінәк кейбет Наталия Михайловны болар болады. Кені болағаны де, ол ярмар көңірон, бұй ярмар көңірон, онына бардыр мұнық. Төйі күйіс бола бұд. Оны тағынан боланы де, мой бизнес дені мен аға жүй ярмаркалар ғытар. Бұл предпринимательство туған республиканскай олимпиадатығыр наға жүй дүкітті бұд. Оны тағынан пасиелскай әме үшөй бай әрген дені ме туақтақ ойнулақ. Еті барыты бияқы боланы төйі күйіс болар, енеке туқтуы қардығылары оңырар бұтығар. Құлыр бәйбдің білсек тәқпіп болады. Аны тұрам боланы бігі намыт ұлығығыр әме әлбәқпі дә. Дегенен, әлбәқпет, тұқпыт үшкөріне бизнестер, оны бәй-бәйбіте сыджағымыт семинар оңыры бұд, опыта тастаға бұд. Ол күрдік бұланы бейі қайысқа бұд, наға әлбәқ. Ол күрдік бұланы бұ әкісіттік тағып бұд, оны тағанан бұ той бұд бар. Жөбі деген олар бұд кепсектері, жанны бұ әкісіттік туғынан, тұқ материалдың Икеденче сурбей сулака беги учиталбун ката толкуйда пыт, тугу атылака виден. Он опросы пыпыт. Ол опрос бұгытынан маннык эка сыттықтары атылыр түгенге кәлбіппіт. Бұл сыттықтары арас размердарынан заказтыр кеге қайдақ болон бағаратынан оңырақ бұтын сөп. Аны жа, бұл ғыттықтыр оңырар ғор, ән бұл 5 мас көбірі түттен оңырдың жи. Бұл маңы жа қайдақ бастан оңырарын тұхынан жи, нематын тұхынан. Қайдақ оңырақ оңы қолы бұра. Бір ғыттығы түхі кем оңырақ оңы. 5 мас көбірі түттен бұллағаны беге оғылар бұт қайылар, тұрут. Уалаттар бұд тұрут предметігер, илейлерінің ұстырыстығылар, оны бейге маңық сыптығы орауды. Нәші, жаңы, түхі тұхалаға біті, жаң әрге түхі ұланы, оның түхі сәңәрділер. Олыс тұхалақ тәқпен барығын, иммунитетка, арас ғырғыларға инкімелер, жаң, особа бұл маңық валиктары сәңәрін көрір. Бұл японский методиканың сеске тұғалыр ден қайылар. Закастан алалар. Онытын көрәтшілер бітін тірейірге болуқтақтар, ғынаты бұға қолуанар тұтынан түйені. Валик 9-6-19-та, маңық сыттық 6-9-та, онына 5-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 
жаннар? Заказ тыллар, ахай, онна, бу валигы үксін заказ тыллар.
Ана бу кабиритин туттан бу отан күнәй туту ярмалык бутчану кырпаланан мандык батарыян каян калбатта, гымна калбатта хайдак болар. Тутан көрә бит тә. Ага. Рехлей бай. Ага. Җәре. Эй, мандык таны хогысып. Бартын чөбадык сихили хурый буттар. Бу хайдак эрчиллиен орокка һөбүн. Бу мандык бит. Олбрити валик, кавалана, и кюхюс грамм кирит. Оно, кюхюстехтик, мана, каята, конордук. Бублин, йога, олбрити, фитнес, катутал, гаргатар, сакастана. Оно, валана, и все, и ти, кое, вилге, биге, эвевит, оту. Оту, бе. Олбрити, вира, ту, эвевит, боруска, ю, эвевит, ким, хайда, ту, сакастана. Ага. И ти, олбрити, дорубия, ага. Эти иммунитетка диете, она была на усейнан, тухалак. Вероятно, была на энергии верер булладе, холодно. Булладе. Он там. Я хочу хабити. Ага. Должен тарбут. Хама кордибита, эксперт, где эксперт куда ханалар гатан. Ага. Молодец, тарбит. Ага. Блин, блин, ты. А мы хлоп под стратегическую газ, вера система это сантерка стратегическую газ нам тут. Но он не бьет у нас бо, моя первая зарплата им проект. Как раз по вам такой. Молодец, Жигей. Молодец. Мама хлоп про бизнес инкубатор школа та, барда. Он на госкол, это бизнес инкубатор хо, а госкола лабдах под, кинер это медлерен хайскаларнан улялилер. То бу манныги как раз таки кинери хабевит. Ага, биди катан айлга буттох путеми лабдах полунта. Опыт, а то опыт это все. Ага, телефон энергетин берсенгит. Ага. Оголор на хантири хергетилер, на хантири стектор, камнаска улялилер булади. Ага, оно таганан булану тон. Төһәкәләрнән оғылар теддік проекттарын олаққа келдері хаты бұд. Ана бұланы сам үшігейден материалыны өттін туқ бұғаны, сен оборудованиен бұғаны ылан еғе бұд. Барды наға жөді маңық сағылы бұд, қатчылар бұдын, тұра бұд, оны бұйыл туыл абыды еден, сам өтті халақ, надалақ жет. Оны тағынан өсі бияққа күзгі үлелдер полиграфия бұд. Полиграфия была на ускулах, дистатторге на надо делать-то. В грамматалары, и он у меня был там тахара бейбит. Бейбит тахара на лоробот. Он у сборник тарысы тахара бит. Он тогда беги, сахабыз тире елгата олог бай була, че масараха бар. Он атын мас тугуттан оңрок бутын че? Оңрам бега була, оңрокка хэп. Олабра була на те тух титтен оңрокка сөп. Ага. Хэп. Ага, жанды он эти... Ага, колбут материалка. Бұл қалбыт материалының сәші ұңыры бұд, төт мәуіқ тоғын ақ болыр. Әдене қанына тұттабыдай? Таңызқа ұсқапқа еген ұраға. Сұт тағарыр. Сұт тағарыр. Сәші. Білі мол еген, үйіне сир мол еген үйрен. Наға сөйді? Орын үрдер енді ұрық қойып қолы бұра. Құрты тұғыға. Құрты тұғыға жамақтан абын. Көрәчілер біт олық сәң әрбіп болуқ тақтыр. Аны білеген де Дарина Лыткина, онына Прасковия Дмитриевна Винокурова, ұйачыстан де кеннер тойынан. Жабу үліхуен, жөбайме оң ғалқытары бүгін бігей қасту жөбдер ағалбыттар. Дарина жәп қаңыттан бұманның жарықтанның Бо тојга чекате тоа алтал била? Рапути. Чекате на главот ми е кора класта на главот, начални класта, хустер до син кластерта. Ама стано тој би цаки дај олно јерен хартапна. Олно ханга јерете ен хајани хајапат. Олкетен ја хетис класкен тим бизнис купатор куспит. Онна бал тасил хигар емел бахсити хилахпен. Олкурдук енеке харди конференција үшіл күтті бұтым. Басты күті қылатым мен ол той ғаңа өртір боламыд ол білін терапия тұғынан ғорып бұтым. Оттан ақсыз класс күті оқ. Бұ сақалар бұт бұлырге еттерін құрын қайап, қолыны нейін. Оттан бұ бұл жат ақсыз класс күті таққанмын тұғы. Бұ бәбіт тұғы бұтын Бұтың бұт нәйелегер барамыз, бұланы көркей қырамталар болан бұт. Бұ барта бұт. Археология. Бұ барта подъемный материал, қаған бақын бәрін бұ үрдер әтір тұңылаған. Оны маңы күрдіктері қомайан баран бұланы үйет оңыттыла бұт. Бұ бейдестері. Олыс үшігейде, оныттан бұ үлелерген әнеме ұрбаңы келдерден. Жан сәрге тәхә сәргенлары, олыққа жақы
тут работать пойти. Были лердин. А ты говорила, олка мелек, курдука мелек, бо джерастер отчелирит. Они игры оттох полар, он на уматом барнхайлар. Сыналара? Сыналара. Раз. Раз, где размер танка зависит. Для Прасковья Дмитриевна, олус бо юрнетчик, олус чугай оңхоктар, оңорбуту, оңорбутна, нутон көрдюбе Сергей Тивит, дәл бағуа жарықтанары, онытон бо оғот ойынан жарықтанына ғана әлбәқ сатабылылар болылаға жи, бұдығына. Сивиде өте күнінен, мен бо қатынғар орсқу осколатығар, әбей өріқтәген педагога болабын, ата бәм черчене оны үзді ұшутала өріқтәқпін. Бастан өріқпін бітіріме қотылуғыттан сағалабыдым, ана бірге баран үстіл өлелен барамын, түріп-түріп дойды бар кәлеммен, оскола керім бұ әбей өріқтәген педагогынан өлелебіді мұратты. Бастан бұл 17 Уларта Хелен, папия Машетта, нити раз гилиширва не болдун, вышибка болдун, баратнан, бли ого надо ел бол батинге. Бях раз көрүнгө бартыр директори тебе. Антан бу статус алам барам бар директорин бейде пите. Баскои ти митери мене эм бу тойнан директан эхан наде ген. Яну той гени мен онда ханга хитти меми. Онда наха сохойдум той гени мен башия Аллах көрөлик пин. Онда бейде темин намсырскай трактан кини бейде географи рахтах булайди. Олен олақ намсызскай тұрақтан бәм бірамын той ағалым, оның жарықтан сағала, оны той оңықтары оңыран атылық қытын ады ен. Дөні бастан сана бұғадыр түстім, оны ұрымыны ол сылғаны намнағы педколлежка керамис педагог бар, Табакалова Лариса Ефимовна ен. Ұрымыны білдері келі курс болар ен, тойынан семек оңырутығар, басты курсым ол болар, білі ұшыталар, Сылай идебетін үрдетіне бітті, курс бағдар үйрене біт. Дәні үйіттім істебетім дейін барамын, онны дейімін неделелі курсқа үйрендім. Онны наға хөбілі әйтім, онны хілден барамын, амбастан үлібер тойы онны тұттым. Онны наға жүйе семе оңыр бұп бұт, бары бәбітер оңызды бұп бұт. Онтан ол кәнттен аны кемі Адамова Мария Прокопиевна дейін бар бұ қораққа. Кені ме олы айылғаттан таланына ақтар бар таланына әме керамес мастар. Оны тейдім, телефонның ғам барамын, әме неделі құрдық, кенеқа барамын, әне сақалы үйіттерге үйерендім. Оны құрдық, олақ ұлдаран-ұлдаран, білген олақ тойттан арақпаппын. Өйім санам барта той болан қалы. Әшеде олақ бәйін әтіджанғын, үйерінәнген, опытланғын, білген оғылырғын үйерет әзір болайды. Кейі бәйті үйерінен, аны білген оғылырғын күті тәбіш тәңе ола үйеріні әлі бұн. Бәм білбіт білейін бартын тәбіш тәңе кенерге берен ебін. Онытын бұ жаналақ дәрінаттың етіқпін бағары бұн бұ ұрбанынан жарықтанын бағарар оғылырға хетуғы тұрайын әтейтейдей. Тоқ бар қайысқанын бардын сетерін, қаян, үнік қатшыға таққы көп. Дарина? Мен бағырам, жаңып бенің күрдігі бән өбілер тоқынан жарықтанын. Онына... Ота енді бән тереске болай. Жоға сетеге бағын сетеге қын. Сәп, де мақтына бұн. Түрген байды кейті, олы бір мейді қалы дейді. Центр зайын сізде үшетке тұрар кейеқа стаж ағылыр до. Шағылдар. Пенсионердары Сентр Зайынтасқа безработына үшетігер ұлалылар дөне бітті. Жоқ, пенсионердары ұлбаттар үйлі көрдінерері болдығына тұру. Тұра болуырын қас сағығардылы вакансияға әне әбінің дәне бітті. Үйлі көрдің кейі бартан ер. Бүгін де әйге бейреге кәлін ұлжыстабы күтігер мақтына бұн қаз бейдей Сетіген атта қолла құрбандықтар болар ғытығар, әйеқа бары ғытығар, үләғатығар сетігілері бағарабын. Күнді көрәтшілер бет білеген біхеге қылғас тоқты болға барабын, ол кәндеттен жә біхеяқа түхімәк бітігер. Басқан ден екі түхінші хүрбет үйет, Дебо Республикетеяғы күрес оңню, жылабой оңню тұхынан жәкеп сетігек Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».
Күнде көрәчілер бит, әйге саға телевинетер, әйге берені бұхафетке көрі олар оғыд. Онтынжа үхіз түйімек бітер бігеге бүгін саға автономиядың түрттәчілерден бейдістері Степан Максимович Аржаков түрәбіті сүз сүрбәбе сылығар аналлақ басқан екі түхінші үрбәтует түрдіс республикатағы жылабой оңыу тұхынанжы бүгін бігеге кепсәт еқпет. Онтынжа бұ бүгінгіттен жақұлысқай қораққа бұ көрес ұйтылына тұрар. Ол оғыны сақылы серге майгыға етер, кен білейлер, дерін толқойдақ, енекі сұйылын сетігерге сатабыларын арыярға, кенеға әбей сайдаргар күз көмі болар жабу күрес оңы болаға деп. Бүгін жабиеға ұлжыттылар өйе білулуғын тұскол оға емнітің кейінін метадиға басқан бірайық аптыра тәриячті сарғыланы лукенешіні иліна. Басқан жалабы оңы тәриячті сақырс бүгін анығы өрәқтәңе оны инновацияға институтын қапыдырдың сәбетісе Геннадий Иванович Ахлолков. Онна бұл оңы жүлдір сүбәтін бірісі дәділі Алексей Васильевич Руфов. Өркен өйті хүмәғін ұйтачыта Майя Федоровна Захарова. Онны тұм басқан екі түхінші хүлбі үз жылабы оңы қылан қиылаға Юрий Павлов бүгін бігеға ұлжыттылар. Өте күнінен онны тұнде әғардалей бейді бұл бүгінші құсқа қораққа ұйтылы тұрар. Тұнде бұл оңы күрес жабу жылабы оңы тұхынан жа идеята қайдақ келбеді. Аптар бұхетінен бұхана, қайдақ өске бұхеті, тұқ сылттан бағалысты көрәтшілер бұхеті біленер яғын. Үті күнінен бұ болағына тұн басқан күрен аңбастан 2-ші оңы сылаққа бұйықа бұй өе білі ұлғығығар есейдерін кеферіз бар ақабды дұтығығар аңбастан ұтылы бұта өе білі ұлғығығар білігін номыны бейбей бұтылыс бұтығар ұпып бұт 11 сыл бұт болы. Онтан бұ республикадағы тағымға тақып бұт бұ бұйыл 4 сыл бұтынде бұ жүкізгей қорыққа ұтықалан олар бұт. Оттан бұ күрек болығына, оттан білден тұрар бұ басқанден аттыл тыл бағын бұғарар болыққа, бұ басқанден басқұсқан кейден, басқанден лидерден тыл тыл бағы. Оныттан қазбидді кейі әркейі қаннады болуын, басқөз қан кейі болуқтақ, тұтақ кейі болуқтақ дегенбе бі өйді білінен, мәнің бұ интерегіне ба аттақ, басқанден бұ олығыларғы жылы бұй оңыны конкурсу бұ ұ конкурс бұд түйімек, бес түйімектің, ол құрдығыттан бүгін бігеге ұжырытың түйімеге бігеге ұтылы тұрар, оныттан бүгін екі частан өркен өй түйімеге, оны дойды салай айтшылары мен тұз бейім көрігінен түйімектер ұтылық тақтар, қасын болығына 10 частан мүккөр дебат түйімеге ұтылар, бәрт интерегіне темеге көпсетей мүккөр ұтылары тұрар, оны әбеткенеттен айым солғаны ден олаттарға әрді ұстырақанынан қоған бірілер, оныттан халғы айын бігеға әйтінер еқтәқтір. Болығына өпсайынан бұ жылыбы оңы конкурс болығын ұттан олығыны бараттүнен арияр ұлған социалының проблеманы тарияр дегберен бағара бұд. Ол күрді ұттан басты көчірі бігі ақатыл бұдығар, манна хақалы бәлерін, ханаларын хая әтінер күттатчылар, күтталылар. Оныттан жерің толқұйдақ, кең өйді ханалақ, әлбәғі білер көрір ағар, политикаға сығыннақ. Оныттан ғамай ғылауына ұжырдымдарын үрдіған қасыған, бұ түріп бірігіттары үліләйіне меманна тарайылылар. Оныттан бұ тұққа жылыбай оңығы үрдіға әлбәғ абсессивіні үліхеттер, тәрілтті халай айтшылара, директордар, нәйлік бағалықтара бары тұрынан бұ қас бейді түйімағай, бүйе эксперттер бұд бардығар олар яғы жаларады тәхей баяғат ұстан білі көрігі жағыт. Оныттан ол эксперттергі түрді ағы жөйдік әме бүйе үлілі әбет, қас бейді кейі жондаргаме бұғаран, ұстановкалан, ұрдық түгішір бұдан ғыналық тақтарын, олығыттың ұпсайынан ағыз қырылынан әрілі мұскулан тақсар дебетті. Оның ғылынан бейгі бұрығығы әме әрілі мұскулан өйін ханадын тұрғытан көрін. Әркей ғопсайынан ұрағы ұраңалыр, деліңі толқұйдыр кейі болықтақ дембет бүйі толқұйттан. Бұманның қаз бейді түйімеға барды делің ол талақтыр. Оның қаз ұтылынағын айы бұл конкурс бұл жылы бойы ол талана негер көрдік. Білген қолы бұр патриотическе етейіне үрдіғақ үрдікті ғамға тұр ордылар де. Оның ме әппеттер, түрәбіт түрі дойдуға тапталға еңәрі, бұғақалы ұтылынан ғаңырар үтчаттар бұтын, кен толқұйдағы үтчаттар бұтын, ағар үтчаттар бұтын, бұғы бұмантан тағатты ғаты бұт.
Тон быйылгы конкурс путугар боллағына, бұл төрдістеуілін бе республикаға ғытабыд, манна боллағына барыта 13 лустан кітті кәлі, 15 кітті атчы, бұл үрдіақ үшігей көрдірі дияны бұд, бейгі боллағына бұл ғылы бұға үлелі әміт, бейгі бұл ұтатчылар, тәриятчылар, арас ұлыстарынан мастер-класс бұғыда бұл үлі бұд басқан бір ек бұд үлетін опытын бұғыда тарғатты бұд. Әнеген амып боллағына бұл бұйыл әлбәқ ұлыс бейтін ұлығығар ұтылына. Құлабырол құрдық аттық бұтын бағара бұд, амма ұлыға үстігілін ұтылын ұтта, чүріпчілуға, мені қанғылас, ұсалданар. Жеті құрдық бейділен ұлыстар ғылынай әлбән елдер бұйыл құлабыра 14 ұлыс ұтылы ұта үрді ашуге. Оныттың ол ұлыс қиылақтар бұ бүгін хастын бұ финалға жабы бейлерін тұрғытуға көркелділер. Ұлыс үшіге. Ұлыс үс қоғаннақ, солталақ, жабы жылабой ойны болар, бұ бігеге үтчаттар бұтығар. Ұлады. Ұнтанча Геннадий ең бұ тіриетчі бұхетінен әме өлілі қамсы хиджаған жа бұ бола тұрар көрестерге эксперттер жүлдір сөбе кемнеғы, оныттың түхімәқтері сейілі білейінер яғын. Атын бігеге бұ тұскулары күтті өлілі әбіппет, ұратта дәнен тияқпетін бағар бұт, кенелер үлерін қамнастарын, тол күйдарын, идеялырын бартын кетен көрі әджі бұд, маны құттың бұ басқан дейін ойнуыну, балай даңы іс қоғанна ақтық, балай даңы қачысты валақтық тіреел оралларын бәлетей көрбіп бұд. Икі түгінші Хүрбе Аллаққа федеральный дебіл кербеті қаяндағаны бір келімсе бұ ИТ программата ұсқолаға үлелі әқтәқтен. Ол онына сеген әмет бейгер кәйір кере дейін еменіні бұл сақалы әйгені ұлықтурға, оныттан кейіні нұруату кейілі түннір сұллақ ұрықтақ әркәйір кере дейін. Оға ұтчат сайдыр әйгеті дейін программаны оңырам барам бұд. Қаяндағаны бұл бәйбіт ұмық бұд тұғын историятын болуын, түріт санатын, жүргін, толқойын тағарар күрдіқ күні. Етеніне түн кәнчәрі үтчат, етеніне бәйтін күғын әриян, бәйтін нұруат кәскелін күрдіқ сананарғыр балай дағаны үшігей тұппалақ өлі қамнас бар демет, бұр республика тағамығар тәриян сағала бұп бұд. Еті кәміне қайдағыры пандемия болан қалан үкке ғыл анлайын үлілі әбеппі толырын әтінеттің күтті әтші бұд әме әлбі хүджі бұды тоғы дейтір анлайын форматқа бұ оңы мүйіпті бәр күрдіқ. Әтінеттің қачық соқ болан әлбі құтылыстар әме күтті бұдтыра. Онтон бұлырын үйе бүлігі аммаңнай күтін сирей көрсен бұ республиканскай тағымнақ оңыны үппіп бұд. Онтон бұйыл Сақы Республикатын өрегін оннан ауқатын министерстветін өйбілінен әтеніне Икки Семен Николаевич Донской атынан өрек тағымын онна өрек сайдыйтын институтын көметінен бұ оғыны күтті үліға онна ИТ-ге сайынларыға балай дағыны жоғыннақ бірайық онна үшіге технологияны қаян дағыны беге кен әйгеға білгенлер яқтайық біттен, барас қолалар, өрек тәрілтелері, ұлықтақ жағалталар күттіғақтақтар демет. Бұ институт базатығар ұлығырым мүттері елора бұд, етеме ұлыққан сүрдәқ солталақ тияны бұд, тұғы дейтер білген бұ тұннақты тұтан олырын оған тірейіргер, кәрәқсер онына оғыға жайыр үшігей үлі практикаларын бейі қаянданы тарғатықтақ бұд. Оныңтын бұл министерстве өйбілінен бұйыл балай даңын әлбі құлыс күттін бұл идеяны өрі көтіғын, етініне бейі қа күттіған, тардыған бұл күттачы әлбі әбіте үрдіғын өрдір. Оныңа еннекетін тәрі еқпеттен, ұлсығақ біттен әтелдіріме бейгені үрдіғын өрдір. Оныңтын әтеқпін мағарабын бұл оғынды тұрғытар жылыбы өні болбатақ, манна бейге ұчуталылар үлілерін, кенелер үліға ұлыққа сығынларын көріп өт, манна түріп бүт, жиек әрген үккердігір туақ үлі қамнас бар бұтын, қантан селестіғақ, мұтықтақ, туақ сығынластардақ, туақ толқұйдақ, жон бейеқа күтті кәлелерін көріп өт, манна музейі күтті, түмелі күтті бұғатшы үлі бет, бібілетекіні күтті үлі бет, бүтін нүй көстір. Оның қолбыра бұл бір үлі тақамынаға көстер. Оның ордық таңағынанар, ордық әппетінестінер дейіңі бұд. Оның қолыры бұл тәриәтші болуын олырын, әте үрді әғі үшігей бұл неманы тұтанылы бұптан астына бұд. Оны тәппетін күрдік, сарған күшін әппетін күрдік. Балай дағыны бұл үтчаты әдер кейіні қолыры бейінар күйіс оғыттынан күресті әр күрдік бұд. Оның интеллектуалінай өй сана лидердарын бұл саха сарғытын салайыстар нұруап бұтын түсті әр үтчаттар бұтынжа ұмса тері бараған кенелері үтен әнен тұрғытан көрер түгендер бі дағаяқ күрдіктар. Оның жа бұл тұғыланар үрді әуші оңы ден әтеқпін мағарабын. Оның бұл беге жүлдір сөбе болар бұд бұғытынан қаз бейді ғананы халғыңға көтіп бәккөйді баратын көрі олыра бұд, істі олыра бұд, оның кейі астынар.
кихи бубихикен небититтен хүрдэх кескиллэх көлүнэ мей херебиттен онна холвра кихи бу бихүлэ битен салгыхтыра диен республика бит эреллэх лиге туттарых бутун себебиттен кихи көрөн астыннар онон холвра хеге онук көрүх бутун астыны хтын барар боллакытна бихи түлгэ битер ылжыт болун ден этих битен ба мактана бут онтон олус чугайди бу маннык жыл бою онун хаянда баран көрүх канада көрүх кайстыякка оглору кытта бесиге канада боллага же онтон же Алексей Васильевич Руфов бу жүлүр сүбэ бересиде этеле болгон бу де баскан жыл бою онунга 11 сылын улуска ди аха жана бу 11 сыл ден ол этте кодобен боллага же оно же хылайыттын хайдан элдер ден көрүн жүлүр сүбэ бетинен онтон эксперт бетинен аха үтүкүнөн мен өрүбүнөн бу баскан күрөк Храмане гиттен хагалане гиттен, иге улугуну инникилек, юханата сайдилек, боларгар ити бит көстер манна, онун боллагана ити урукоттугар улуга онна ага күрөктөрдөн баллар. Иннегене манки нереттилер барда спортивный өтүнөн баран калбыт. Онтон улугуну ити бапруугар Өйнә сана, өз сана сайдыгытыгар урукөттер күрәк хуага бит анаһан атакка. Ол билеген боллагына олоққа киирен, бу билеген республиканскай болбутуттан олы сүйөрөбин. Опсайынан ханан көрдөккө биги олаттар бытыгар, эдер чап бытыгар. Инникиге эреллеага беппит демин. Билеген сыналаан алырбын. Тогу дитек кана бастакы күрәктерге кайда гана симик согус этилер. Болаттар. Көйен әтін мәтті хоғыз күрдік бар әті. Онтан емейде жағылқай ба әтік тақсан келем барам бұ кеннекі көлуіне. Бұ кеннекі көлуінеға мен ұрыңылан көрбітім. Нұтчалы хақалы бұ көен саңара ашын ахал бәқ. Беге бәбіт сақа түрет үгірес бітін, бәбіт түреттер бітін ұжуырдар бітін, туақты үйретері біп боллақ бітіна. Беге ну барытын қайдары жоңы сергеге хақалы олоқ ұргуын аллан, хақы кейтін бұғытынан, үшігей байеті кепсен беректе ғақпыт. Ол туғығар болғаны бе олар бұтыттан білігін туақта көрінден. Бұ бұлырыңы көрі мегін наға соғып бұта қайдағыры. Ондан ұтчалы хақалы әлбіғаты. Білігін болғаны бұ ұжуыр ұтымын көрін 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 к Шығылқай наға шығайдық хақалы ханғарар оғылар балылар. Ол бір емет нұтша тұлын күбіп бұт оға бар боллағына даған ол бір емет. Онан бұл кеннекі көріуге, бих оғылар бұт иннекі ләқтір, онына олыс үшігей білімні әқтір әбіттен тоқ күйдәтін бұл бүгінгіге. Онтан білігін даған инне бітігер қастағаны түхімек бар, ол түхімектерге көрдік бұт нәжі үшведік сыналық бұт. Онтан бұл беге олаттар бытын келен ер ол күнінен бу манны кытты хаджар халаян келбет агалар бытын аспыт ага күнінен ититигистигини аган дилекмен багарыбын агалар аттарыттан агалар лигаларын атыттан эп жонтон бир сүрүн түйүмөгөнен бу жылы бу оюнуга айым сулуган деген олаттар жок кохон аяллары бисеп анан же хатардыны көр истеген бу боллаган Кричия была тупуяла, берега граем брата, эльда граем кулайда. Хашгирди неделя, берега была тупуяла, пельме сутун атаста, чугаш планы тенелер, чугаш осун ала. Сегенем утар басары, сентен нигидин басары, күн куртугун чайпин мэрэхтэри, хамка каракна кэрэри. Хас кини түрәрі бейдіна,
көчінен құлап тұрып ұялам. Кем балан түрі бір порда, ақтар кілі аласта. Қанына балан сұлжын, түріп сен ақтар. Қанын баланар өзден, дойдудың саңыр. Етті бейді, олар бұл қайдақта құрдық құғану түргенлік аяқ құқтақтырды. Бұл балғанияда қайдан қатаймында тұлылары бері ғатты, тема бері ғатты бұл? Бұл бұл ғатты үймек, жүрдегі шөйтті үймек. Мәне ме бұл басқан бір ек авторы Евдекия Павловна Семенова бейді ғақытылың ұчудылы. Енегінен бұл бұл үймегін аға шөйдік аян, олаттыр боланы өйеттінелері бұл баққа кені іскұттарын арияр, аярталанақ жоғырдарын арияры. Бұманық түйімегі кені аян тағар бұды, оныттан бастан қайдары ұрға пөппіт, олаттыр қолы сұрақан болуы демет. Оларын бұ білі қас бұғыл ойыншағыл ұпіпіт тұқары олаттыр үрдеғін аялар, кенелерге болағына экранғы темалар балылар. Ие дойдуға, дойдуға таптал, арас айылғаға сығын, еңдебі күрдік темалар балылар, оны таланыланынлар, кенелерге менуіте берілдер. Оныттан тұтатына аяқ соннор, ғыразуманның ейіләқті кеті балерическай музыкаға ағылылар. Оныттан олаттыр үрдеған аялар әті, хақатылым бравылаты нем білелері, оныттан білі маннаме бүтіхіме қақытталылар кәркенлерге хақатылым ұчуталылар хем бір көмілі өлілер бұллаға де, қоған қайдақ айылықтағын емекірі бравылаты нем білелерінген, олаттыр үрдеған аялар, оның нағыр беге олаттар айыларынан айым солғаны дейін ұзборлик тағарын тұрардақ бұд. Оның олаттары мен барат түнен әме арияғаты бұд. Оның олаттар іс әйгелері өсір дұқманық ағаз, ейіләқтірін, үрдеғақ айымнелақтарын әме беге манық арияң көрімет хөк бөпіт, оны бұд үмек бұд әме үрдеғ Майя Федоровна, бұл үркен өйтті үмек тұғынан, жақайдақ ағары, манна қайдақ тұрғытуына ағалары? Өйтті үкінінен. Үйәмлі оғамел бітеката тұсқыл кенін бейхайынары кенін қытары үлелі әбіті үлбәт жағыл болды. Бастамыл оғын жағыл бейі үркен өйден көрі қыпып біт тәңі. Оныттан бұл оғын бері қайдақ үйті бұдайден. Бастыдан оның вопрос әді боладшы. Ол арас теманыға оның вопрос қаз бейді ол көтірсіп бәлімне бейді. Қол бір оның керелер саға сірені өпсай, саға сіресі ғанақ өпсай бап бұрыстар. Аны ола саға автономиятын олық тұспыт, олы чулу жамыт тұхына неме тұспа бапрос керер. Бұйы болан Степан Максимович Аржаковқа ме тұспа бапрос келдер дебет. Оны тағынан саға сірен бәлее күндерден бар. Өз қоғаны сетерден бар, сомағыда мақыттару қылғастық бары, саға сірен сұриятшыларын псевдонимнарын аттағын, әлбәқ осын ұру аймақ келін мекелдер әтті бет, оны ғылай бұл просто бұт оларға тұралдар. Құлары бұл үркен өй ұйтан барымыз бе анализтан көрі бет. Бұл бұл просто қоғалар қадай бетті әтілерден. Оны әйелге түрімек Онтан сұрылды бұд сұрылды бәттен, дебітті бігеге болан кенігеттен ұлап бұппартын. Ол интернеттің ең қаяп аппыд, барды кенігеттен, кенігі бөп бәбдер әліппіқ, бөбетегі үндіттен ұлар әрімбіт. Онына білі атын ұлыстарға шөбе ама күрдік әтір болаққа, бөбетегі дәргетіріме үксі хебе астақтық өлелістенлерден хебелекпен бағары. Оныттың бұл басқан екі түгінші үрбөз республикаты әжелабы оңу қылан қиылаға мән қаңалы сұлығын қаптыға ұртыс қолтың беріс қылағын өрін әжді Юрий Павлов деп үйін бейі қағыл жеттір. Юрий өттің бұл ұлақан ұлық тағымнақ әжелабы оңуға қыттанғын жән қиылақ бұл бұл күн. Оның дегісіндегі Жатын бастан тұран, бұ басқан тұғынан қайдақ білбеккене, кеме егін білімне әбетей ғуятшыларын кеміне қатай ұнатын, бұ басқан жылы бой оңнюға күттанғын әмбәғар тұғы саңанарайдың ал тұғынан. Төкінен, бастан тұран мақтал ағардағы дүнейін, бұ күрек тұғынан мен білбетем бәм халаячығыттан, Бәйім обсыстығынекпін бұл орты кластырдың бұға маңның көректерге көқті-ақты күттағдығын. Оны тұн балығынятын ақпыты мұнына күттіктіңіні интригенай бағайы сақылы тұнына ақ тұспатардар күсті ақ күрек әветтен. Оны тұ күттің күрек қақылының көремден бол бұта. Оны кене бәйті мейін бәлімін әветі бұл 5 түйімек қабырдығар ұраты өттінен
Арас хайс халарнан бартнан ол курдук бем агым ухум тухнан элбакты каспатым бу этак маны кечалстартан даганы бу нехилик пикинеттен даганы унна бем аймактар бутан итна хури бутам ону улахан элбак бас кастионар бун билбитем ол иннина отой билбеттем анны ке хоса бевер хоса хевертлу билертем ону билиген уон юс көлөйн агадлу билем онтукам Отом бевер дойду халах булади, бо анык жар бар ки түйтте мин арылды жаллар. Ону таһанан бу дойду халаячылары мин тус бем көрүүнөн ден күрагы бем серги көрөбүн тоо терген маннан эрде билемне митнере болбакка бу анна тутасынага бен кайдак көрөрүн бен кайдак бу халаячы үле тигер сыгындарын эмерлер ол ен эн өйүн арас үтүттен тургутан көрөр дем куттук. Ону таһанан бу өркөнөй түһмәк. Бу түһмәккә эн бу уопса билин тургутан көрөр. Ол курдук бу менинине питерин курдук кихердеттен чолан билбет бу аны кийтик келеген ол хинен эрдеттен арасы итиктерге албакка билим никнада ондыкан эме бегер тухлак то өтерген ол берип питен хам бир көтөн калбап булдай эйе хамны өйкөр хиттен ологон устата тухлы хиттеген онна колулахын түхмек бар бу олох ураты түхмек то өтерген эмне кыжыкты дагыны арылаган Бен ханагын ен кол күтө кетер булан. Бу доктургун кытта, оппонентургун кытта кепстерген арастымын бу билинге кемге устук турар кылганы эн ырдан көрөгөн. Онна бен эре эпиким болбакка бу утары этечин этерин эме бегар көрөгөн баһарнагын онна каныкт партия хөкмөтүнөн бегар анализ соңрон онна тон опыт болор булай улхан. Онна айым сулгана. Бу түхмәк эме интригенең багае тоо терген манна эн бен ужорун бен кохону кен кохоерин арыллар. Онуттон арас темалар берилерлер бу дойдугар тапталды болдун ягар иенда туһунан болдун. Ол ихин оттон арьер чогурун арылган келер дик кахы. Онуттон Юрий бу биринде түн көрөлөр төрүп биттер, учталлар. Эн хасты олор ди ондатын бу улаттар бытты көрөлөр болуктактар. Аны энже тухайын тугатени дей бу мандык жыл бою өнүлөргө басканга кыттын деңи. Басхан күрэктен оттон интригиней тоо терген манна эн элбага билагын, элбага вертагын, онуттон элбах огону улахан жону кытталты хаган. Онткан эйеха тухага барар, ону бу мандык күрэк уратыта диен бустан калбат систем. Бирде оньотун на аныкскым нулдуба тоо терген Қаз бидді кайылағын барта түмсерілдар, оны тағынан бұ арылықтақ, оны тағынан бұ көрір күрдігін бұлырын күтті болақына бұ ел келен жүлдір бағаларым, оны тұқам ұлаған әппетінес. Оны кәп әппетінес дәк жүлдір сімеғы. Оны бәйбар дағыны қаңырылды. Тоғай тәрген ән бұ күрағы күтті ачары күрдік көрбәк жүлдір бәк күрдік әме көрі оған. Оны тұқан білден тұран атынатын көрі болар болады. Оны құлыбур бұ жүлдір сібе көрітінен тәпчікі хоғыз болдағаны ән күтті ачытының көрі болаққа долғытуылақ. Кихи долгияр, кискі долгияр. Онытын бұл болтырға бағырым әді маңнық күрекірі ол бәкка опсайынан бәйін білімдің екінады. Дуа тірген білін қанына бағар, қаған бағар нада, өсі бігеге бігелер бәйтер әтілер, күн сирі кергетер өйрек кейіне. Ол күрді көттін, ана менен бұл күрекқа келін күттін, дуа тірген интригіней, тардар, бәйті тұспатардар, онына сақылы тыңнақ. Бо сырганлы кенішіне пірін күрдік бігеға біліңге кәміңе тыл күхалқата ұлғанық тұранырыр. Оны бұ анық күхалқаны бұхарырға әлбәк үлі барар. Оны бұ күрек тағаттын әрі көрбетіққа бұ тәрі әтшіттінен күрдікқа мен ұлған қамнаны бара тұрар. Ол күрдік болары тұрдағы нәгелері, болары тұрдағы нәгелері білімнен мәттер. Кенілер бұ ғылы әттеттен білімнен баралынан ұлған үлі барар. Оны күттін, сайындын, әлбәға білін. Юрий, онытын бұйыл 11-іс класқы қана тұттарсар бұлан ақымай? Бұ етік, мен ұлық бір қысады көрсетім, бұ біте әкемге. Бәйім орты кластың бұ дойдым историятын өрдір бәйіп жүйін. Ол күрді қалай атшылары бұ Хебеско Хиус, Рысы империятынны бәйіп тағалай атшыларын өрдірбін. Оны кенлерден көрімін тұмыс тұттабын, онытын кенлер күрді қолы бұрын ұстабын. Оны бұ күрекқа кіттамын күдігіндағыны халыйы әттін бәйвер арийдым дек қағып, оны тұн тартта, онына бұ Николақ бұн әме маңнық бағайы әттінің бірі қымағарабын, бұ
бакалавриат юрист Кутарсан, магистратура бен, государственное муниципальное управление Варман, Дойдувар, Тугала, Халаяч, Волумден, Эрлях. Юрий Багаханан, Тугала Рыгар, Катаатан, Юрий Хакирергер, Багарабат. А он это, бу баскана то и тебе то лох, когда хлын не тем белем не лерло были, кинг кабаннах терехен баллади, он анже бу крачудер сергей полох тахтар, ханда ти янко рюхтарин себе, если бу бигун сарсин, ага. Вихи была на те донской азана не те юрахайдыты, но на иде институтун юрдетер институт кабиги, он на бигун, он на хасын, он на тюхмехтер барат, он на барат ыдылалар, бағалысты или характерынан кәлін көріктерін сөп, он на тон бихеха была на сомога ютуб каналла, он на тон урку кембирилерин бартын устамут, он на киллерин, он на ме көріктерін сөп, он на тон бутуқ бар каналларға бартығар бу хырдатаралар бут күстяқтек. Оттон бу қандық бағарар түгі күрағы конкурсу ытар бола қатты хырдатықтақын күстяқтек, отчоға білі әлбәккехи көрін, интересін тардан, эйеқа, Эльбахтик оттуда и так был, кинг Эйгера Тахсар. Он был в Джикчахче, Баратурна Мотхолор, был мин, мин, батахеджер, итальян батахеджер, деби, курду, был. А тут Эйгера Лирджандар был лади, он был Хюрдеган, Холор, был Уолого и Титигар, Бейлер, не Микола Тарингиллер, Хеджеллергар, мин Хюрдеган Махтанабон, был Бейм Терильтемеми, был директор Бареми Хюрдеган Махтанабон, Холор, мин Чахче Нада Лахтиен. Он на том был республика, там гар так как будто был Геннадий Иванович, мне того коран тахар будто гарем я махтана, он он худех эльбаки ман на хамсы турар, он он нах эльбаки хине хамсы тар, олус интерьерный курьер, ангардас олаттар декелем кеттилерин кардакторине худех интерьер гектера. Олус чуге, он он жабу баскан республика тяга жалобой он юту хунам бүгүн биһиги стакабут сирин кратчудергер трептергер чудаларга оларга билин нердибит. Онан же Сергей Ахтере, бу манны көсе осколларга үт Ахтере эхе камақтанабын. Анығызке фирга көрсеққа дере, күнде көрәчілер біт. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет, и в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 000 рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист».